Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 10 tarík September 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. 42 lombor baror Human Rights Council or mocuwarare 9 taríkottú cúru gorí 27 tarík September 2019 foijjonto goríbar asé dé ére 9 tarík September 2019 ot UN High Commissioner Human Rights or Michelle Bachelet e zorurot óiye dé mocuwara ókkolore statement or sáñte zanaiyé dé ére Bormar zalem military hókumote genocide zulum goijjé dé dhor foida óde zulum ókkol hoi mesal di aij foijjonto hók sára bisar sára ói táikke dé Rohingya ókkol miliyonor uore Bangladecót asóra Tokiyot loiye buli. 2 bosóror uore Rohingyar mosala aij foijjonto nakamiyab ói táikke dé endilla Arkanor bútore arekbar zulum Arkan Army edde Bormar zalem military loiyóre aij foijjonto soledde ére IDP dukkíto ókkol boinné. Bormar zalem hókumote ekbar Rohingyare zulum, arekbar Mog Rakkaing ókkolore Arkanot mazé zulum ókkol gorédde endilla Shan State ot, Kachin State ot, aró oinno zaga ókkolot Bormar zalem military ye duniyabi insani hók maruwai zulum ókkol aij foijjonto gorát asé. Human Rights Council or mocuwarattún faisala nelai dibar zorurot fact finding mission or torfóttu final report nelai diyé dé. E mozin Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolore thal thal zane fura félai rape zulum gora óite decóttu lorai diyé dé duniyabi insani hók maruwai zulum ókkol óite aró sabut ókkol mitaibar kucíc gorér. Arkanor bútore e mozin Bormar zalem hókumotore joldittú joldi action loi karwai goríbar zorurot buli UN fact finding mission or tokka barai FFM ottún IIMM hóde Independent Investigative Mechanism for Myanmar azadir sáñte tazarat goróiya tonzimor dhair átot karwai foóñsi zulum goijjé dé ítarare hosúri mozin keis bañdí sáza dibar zorurot dé. E mozin joldi goríbolla hoiyé dé yíanore statement or sáñte nelai diyé dé asé. Human Rights Council or murubbi mocuwara hísafe murubbiyani gorí zadde Nicholas Conjimio 27 tarík September 2018 mazé Human Rights Council ot Bormar hókumotor uore action loi karwai goríbolla insani hók maruwai zulum Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé e mozin faisala gorí accíl buli aij foijjonto Bormar hókumote UN insani hókor tazarat goróiya dhai ókkolore Bormar bútore goilto nodi Bormar hókumote yó fúañti mili karwai gorédde nai ziyánor uore acá ummait sáñte mozbut sabut ókkol Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé e mozin dec bidec loi fúañti mili IIMM or karwair uore sáñt di zaibo buli hoiyé dé asé. UN Fact Finding Mission, FFMM edde UN IIMM, Independent Investigative Mechanism for Myanmar, dhai loiyóre ki forok asé hoódde yían Fact Finding Mission e Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkolor uore ICC r torfóttu action loi karwai gorí zaibolla dorhás di aiccé dé e mozin Bormar hókumote fúañti mili karwai nogorér ar ICC edde ICJ hoóde endilla bec kom ICC zulum goijjé dé ítara ekzonore hosúri mozin sáza de dé endilla ICJ t mazé zulum goijjé dé dec yíanor hókumotor beggúnor uore sáza di karwai goré dé asé. Ar ehón IIMM or torfóttu karwai gorédde ére 2011 t óite Bormar zalem hókumote Arkanot hom cóinnola Rohingya ókkolor uore duniyabi insani hók maruwai zulum, zane fura féla zulum, genocide zulum ókkol gorát asé dé corot ókkol, sabut ókkolor uore dec bidece mili fura Borma decor uore karwai goríbar torika buli ar UN or IMO r dhair hañsé keis foóñsile, mosala foóñsile, sabut ókkol ek ek dola gorí duniyabi kuthot nizai action loi karwai gorí zade. Ére bútore mesalot Cambodiat mazé óilde 1970 or zulumore 40 bosór furadde e thaimot mazé arekbar aiyóre action loilde foijjonto asé dé e mozin Bormar zalem hókumotor uore joldi action loibolla karwai gorít fare. Mogor Bormar zalem hókumote zulum goijjé dé Rohingya ókkol atarafor dec ókkolot asóra tokiyot loiyé dé e mozin. Bormar zalem hókumote Bormar bútore góilto nodileyó sábut ókkol atarafor dec ókkolot asé dé Rohingya ókkolottún zaiyóre fusár gorí dola goitté muckil noóibo dé e mozin. IIMM or karwai zoldi óit fare. Hás gorí hoitó sailé hókumotor zimmadar zalem hókumotor zalem militari Min Aung Hlaing óite háñt zonore basaibólla Bormar hókumote inkar goijjíl dé yíanot fura Bormar hókumot bazi aiccé fán óiye buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Hosúrittún háribolla duniyair muúntun Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkolore gosóiya hoi Borma edde Bangladecor bordaror mazé landmine mainbum ókkol buá gorai raikké. Bormar bútore mainbum ókkol fúçar zoriya noya gorí Rohingya ókkol Bangladecor uzu asóra tokiyot loibolla aizar goi dé asé. 3 tarík Septembor 2019ot Bangladecor BGB r Naikomsuri Gundumor atorafot asé dé ítara Bormar e saitot mainbum ókkol fúitte dé abas ókkol fúni Rohingya ókkol fara eri gór eri zargói dé lot faiyé. Mainbumor zoriya théng ókkol sáf gorí lusan óigiyoi dé zohóm ola Muhammad Shahjahan boc 32 bosór Gundumor mazé lot fai Cox's Bazar Sadar Hospitalot mazé dabai ocúd elac gorí diyó jane fúrai giyói buli BGB Commander Ali Haidar edde Gundum fulisor in-charge Imon Choudhuryye hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. 22 tarík Ogost 2019ot Bormar hókumote arekbar Rohingya rifuzi ókkolore gosíbolla toiyar asé hoi duniyair muúntun aró ulda Bangladecor hókumotor uore cekayot gore. Mogor Bormar hókumote Rohingya rifuzire nogosíbolla gosíbor monca nái dé e mozin bordaror hañsa ókkolot mainbum ókkol buá gorai rakí Borma edde Bangladec mili 1997ot mazé mainbum buá gorar babute razi robba óil dé óileyó Bormar hókumote kanunor hélaf mainbum ókkol buá gorai rakat asé. Hosúrittún basibólla Bormar zalem hókumote Rohingya rifuzi gosóiya kualai aij foijjonto Rohingya ókkololla Bormar bútore Arkanot janor hefazot nái buli hóbor ókkol mozin zana giyé. KBC uketa Doktor Khlem San Sung ore Bormar zalem militarir torfóttu keis kúillil dé yían 9 tarík Septembor 2019ot keis bon gorí felaiyé buli Bormar zalem militarir hóbor ókkolot leikké dé asé. KBC r uketa Doktor Khlem San Sung 17 tarík Julai 2019ot American White House ot President Donald Trump loi dola óil dé ere Bormar bútore zalem hókumote dormo forok gorí Christian dormo manuiya ókkol ar oinno dormo manuiya ókkol hom cóinno ókkolor uore zulum gorédde endilla dormor azadi nái buli zanail dé asé. Bormar zalem militarir cekayot bonnai gorér hoi 26 tarík Ogost 2019ot 2 lombor bumuji Than Thaike Myitkyina cóoror kuthot mazé keis tullil dé asé. 5 tarík Septembor 2019ot Amerikar embasidoror torfóttun Bormar hókumotor uore húciyari sáñte statement nelaiti baade dec bidece insani hókor dhái ókkole Kachingot asé dé decóitta ókkol IDP dukkíta ókkololla modot goríyar bútottu ekzon hoi Bormar hókumotor hañsé dorhás gorí aiccé dé e mozin Bormar hókumote keis bon goríbolla faisala goijjé dé buli bumucó Zaw Min Tun e hoiyé dé asé. Bormar zalem hókumot Tatmadaw ye Human Rights Council or mocuwarar thaimot duniyaiye zalem hókumot dé yían genocide zulum goríya hókumot dé yían zani Bormar hókumotor uore action loibolla cócodóri bon goríbolla karwai ókkol gorí aiyér dé thaimot dec bidec loi fúañti mili karwai gorá hoi IDP dukkíta ókkololla báfa sinta goróiya hoi hóbor nelai diyé dé endilla Arkanot Rohingya ókkolore zulum goijjé dé guda frangor Rohingya ókkolore zulum gorí jane fúrai felaiyé, zogorai di jane fúrai felaiyé dé gañt ókkolor hosúr bon ókkoloreyó Bormar hókumotor torfóttu sáik gorédde asé hoi. Ar Bangladecót dukkót asé dé Rohingya rifuzi ókkoloreyó gosóiya decór bútore soledde larái fosad zulum ókkolore bon goríbolla mocuwara gorí Shan State-ot soledde larái zulum ókkol hókumotor ulda bagi dhái ókkole larái bon goijjé hoi elan goijjé dé asé buli hóbor ókkolot e thaimot ai Human Rights Council-or mocuwarar fúañti zanat de yían Bormar zalem hókumot hosúrittún háribolla sáñt diya dec ókkolor códori loi taallukat asé dé dec ókkol loi có mili karwai gorédde lot fazar buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. 9 tarík Septembor 2019-ot Arkanor Chokto cóoror Ruataike hoóde Háñir fara Rohingya farat mazé Mog bagi e eddháir zimmadar ókkol 15 zon hañsáhañsí farat góli farar óucóre mure tuadde asé. Arkanot Mog bagi AA edde Bormar zalem militari din bodin larái fosad zulum ókkol soledde ére olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol dhoror thaimot. Ar Coktor elehar Háñir farat mazé 200-or uore Rohingyar gór ókkol, 600-or uore Rohingya ókkol asé de ére bútore farat mazé kessú basi asé de Rohingya ókkolor hañsé dine duibar tinbar aiyóre farar óucóre mure tuar hoi. Mog bagir e eddhái ókkol farar bútore góli lorasora gorédde yíanot farat asé de ítara dhorot ar sintat foijjé, ziyánore Bormar hókumotor hañsé Mrunai óucóre mur hañsé fún gorí zanaileyó Bormar zalem militariye Mog bagi e eddháire dhora de endilla tarárgin tará gorédde hoi Rohingya ókkol olfo kessú basi asé de inore honókkan sólibolla hókumotor torfóttu karuwai goijjé de nái. Kessúye Mrunai óucóre mur torfóttu hámil ola maiyafuain edde gurafuain ola maiyafuain ókkololla insáni modot hísafe thiañ foicá de feçá de inor hóbor fa mozin thiañ loibolla zulum goríbolla tuadde óit fare hoi antas gorí fura farailla thiañ dhorot ar sintat asé buli Arkan Timesot hóbor zanaiyé. 9 tarík Septembor 2019-ot Bangladecór Koksbazar eleha Noyafara Rohingya rifuzi kemor táke de Doktor Hadi Boccu entehal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá Mongdor uttoror Ngokurar, zibáye atorafor farailla ókkolore dabai ocúd gorí hédmot goitto de ére bútottun ar yóguar jonoza aijja 10 tarík Septembor 2019-or dinor 11 baze Nila Fanhali Juma Mosjidot jonoza foribor asé ar yóguar mogferotor duar cuaric loi ristedar ekzone Arkan Timesot hóbor zanaiyé. Uggwá Rohingya alem sáb fotut asé de Moloi Rofik Alom bin Abul Kasim, Kutufalong Rohingya rifuzi kem Lambaciyar, Arkanor Mongdor Cáh Bazaror dhemakor komzur buli ar fotut asé de Moloi Rofik Alomore ze honikka deikké de óile diyé de nomborot kontek goríbolla. Ar uggwá Rohingya fua Abu Toiyob bin Dil Muhammod, boc 12 bosór, Kutufalong eterit tákoiya aijja 10 din foijjonto hóbor sára óigiyoi de fotut asé de Abu Toiyobore ze honikka deikké de óile diyé de nomborot kontek goríbolla ristedar ókkole Arkan Timesot cuaric goijjé.